da, croeso cynnes I chi yn un o'r arglwydd Iesu Grist i'r oedfa bore yma. Chi'n gweld ni dan ofal Emyr, fydd yn arwen ni yn ystod yr oedfa y bore yma. Dwi'n meddwl bydd y Duw yn ei bendithio fi ac yn bendithio ni wrth i ni addoli y bore yma gyda'n gilydd. Nifer o ambell I gyhoeddiad, mae cwrdd gweddi nos Fawrth am gwarter I 8 I wneud fan hyn, neu ar Zoom, ac dyna'r unig ddigwyddiad fi'n credu ar gyfer yr wythnos hon. Mae'r clybiau plant wedi gorffen, diolch i'r rhai sy'n bod yn helpu gyda'r clwb iau a'r clwb hun, yn gwerthfawrogi fawr y gwaith sy'n mlaen ystod y tymor gyda'r clybiau. Fel chi'n gwybod, y bwriad yw I gyfarfod a cael gwasanaeth coleg ar y comin, hynno am 4, edrych ar y tywydd nawr a'r rhagolygon. Mae'n annebygol fi'n credu fyddwn ni ar y comin a mwy fyddwn ni fan hyn, ond dyn ni ddim wedi gwneud penderfyniad terfynol eto, neu ni roi gwybod cyn gyda sy'n bosib. Ond fe fydd yr oedfa y gyrolau hynno am 4. Fi'n meddwl mwy na thebyg fan hyn yn yr adeilad, ond newn ni gadarnhau. Fi'n meddwl mai dyna coeddiadau. Newn ni droi at yr arglwydd a codi'n llais mewn gweddi ato fe. Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr I ti. Mae newyddion da o lawenydd mawr oedd yr angylion yn cyhoeddi yn y dolyg cyntaf. Ac I ni'n ymwybodol y bore yma. Mae dyna yr union beth sydd angen arno ni. Arno ni fan hyn ar y byd sydd yn le digon tywyll. Bod angen goleuni yr arglwydd Iesu Grist. Bod angen I frenhiniaeth arno ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio bore yma wrth I ni addoli nawr, nid I tynnu'n meddyliau ni, fel bod ni'n canolbwyntio yn llwyr arna ti, y Duw Tad, Duw Mab, Duw Ysbryd Glân. Ac ni'n dymuno arglwydd y bydde ti trwy Ysbryd Glân yn llanw ni gyda'r llawenydd. Llawenydd, neu y bugeiliad yn profi ar y Nadolig cyntaf, weld y baban yn y pleser fel y ti wedi addo. O arglwydd, rwy'n llyged I weld yr arglwydd Iesu Grist fel y gymai, mwyn dogoniant Di. Amen. Amen. Diolch Rodri. Nawr, I ni wedi bod yn cwrdd yn y tabernacl nawr ers, blwyddyn a hanner, rhywbeth fel yma. Ac un peth ni ddim wedi wneud ers fod yn cyfarfod yma yw tanio'r organ. Ond gan fod hi'n nadolig, a mae rai o'r carolau I ni'n canu yn swnio yn arbennig, yn cael ei cyfeilio gan organ, a hefyd gan fod David Wyn gyda ni, sydd yn abl I ganu'r organ, sydd wastad yn help. I ni'n mynd I fod yn canu carolau efo'r organ bore yma. A'r garol gyntaf ni'n mynd I ganu yw rhif 58 yn y casgliad. Tia Bethlehem dref, awn yn fyntau gref, ac a ddolwn ef. Gyda'r llwythau, un o ninnau ar y llwybrau at y cryd, tia'r presef awn, gyda chalon law, a phenlunio naw. Ond yn ei sefyll I ganu yn gilydd.
ddarlleniad gyda ni'r bore yma. Mae'r cyntaf, falle i ni ddim yn darllen cymaint ar ddeg Nadolig, sef Genesis 22. A mae adael i chi ddyfalu am ychydig bach pam bod ni'n edrych ar Genesis 22. Fi'n mynd i ddarllen adnodau 1 i 19. Genesis 22, dechrau yn yr adnod gyntaf. Wedi'r pethau hyn, roddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham, meddai wrtho. Ac atebodd yntai, dyma fi. Yna dwedodd, cymer dy fab, dy unig fab, Isaac, sy'n annwyl gennyt. A dos i wlad Moria, ac offrymaidd yno yn boeth offrwm ar y mynydd a ddangosaf i ti. Felly cododd Abram yn bore, cyfrwyodd ei asyn a chymryd 2 lanc gydag ef a'i fab Isaac. A holltodd goed i'r poeth offrwm, ac ychwynodd i'r lle dwedodd Duw wrtho. Ar y trydydd dydd, cododd Abraham ei olwg, a gwelodd y lle o hirbell. Yna dwedodd Abraham wrth ei lanciau, aroswch wi yma gyda'r asyn, mi a fynnau ar bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn atoch. Cymerodd goed y poeth offrwm a'i gosod ar ei fab Isaac, a chymerodd y tân a'r gyllell yn ei law ei hun. Ac felly'r eithant i'ch dau yn hyd. Yna dwedodd Isaac wrth ei dad Abraham, fy nhad, atebodd yntai, ie, fy mab. Ac meddai Isaac, dyma'r tân a'r coed, ond ble mae oen y poeth offrwm? Dwedodd Abraham, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm, fy mab. Ac felly eithant i'ch dau gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle roedd Duw wedi dweud wrtho, adeiladodd Abraham allro. Trefnodd y coed, a rhwymodd ei fab Isaac, a'i osod ar yr allor ar ben y coed. Yna estynodd Abraham ei law, a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno o'r nef a dweud, Abraham, Abraham! Dwedodd yntai, dyma fi. A dwedodd, paid a gosod y law ar y bachgen, na gwneud dim iddo. Oherwydd gôn yn awr dy fod yn ofni Duw. Gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd y fwrdd a'i offrwm ei yn boeth offrwm yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw yr arglwydd sy'n darparu. Fel dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd bydd arperir. Galwodd angel yr arglwydd eilwaith o'r nef ar Abraham a dweud, tyngais i mi fy hun, medd yr arglwydd. Oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod roi dy fab, dy unig fab. Bendithiawr dyn fawr. Ac am olhau dy ddisgynyddion yn fyrfawr, fel ser yn nefoedd ac fel y tywod ar lan y môr. Bydd y ddisgynyddion yn meddiannu pyrth ei gylynion, a thrwyddynt bendithu'r holl genhedloedd y ddeia, am i ti i fyddhau'n llais. Yna dychwelodd Abram at ei lanciau, ac eithant gyda'i gilydd i bir Seba. Ac
arhosodd Abraham yn Beerseba. Amen. Diolch i Dduw am ei air, falle bod rhaid i chi trio dyfalu beth yw'r cyswllt nadoligaidd, efo'r asyn o beth nid yr asyn. Okay? Na roi clyw i chi, nid yr asyn. Wel, nawn ni ganu carol arall gyda'n gilydd. Rhif 45 yw yn y llyfryn. O deiwch ffyddloniad. Oll dan orfoleddi, o deiwch i Fethlem dref. Wele fe annwyd brenin yr angylion. Tra bod ni'n canu, fi'n mynd i roi'r gres yma, okay? So rybydd mae'r bariau yna mynd yn boeth iawn o dan y seddi eto, so watchwch eich hunan, okay? Ond nawn ni sefyll i ganu. Oh
dod o yr efengyl yn ôl Ioan. Darlleniad llawer fwy cyfarwydd adeg yn y Dolig. Ioan a bennod gyntaf. Ioan pennod 1 a na darllen o'r adnod gyntaf. Dyma air yn Duw. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Roedd y gair gyda Duw. A Duw oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion y doedd. Mae'r goleuni'n llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Roedd yn y byd, daeth y byd i fod trwyddo, ac nid arnabu'r byd ohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun ohono. Ond cynifer ag a'i derbyniodd. Rhoi sydd yn twy, y rai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Mae Ioan yn tystio amdano ac yn gyhoeddi, hwn oedd yr un y dywedais amdano. Mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i oherwydd roedd yn bod o'n blaen i. O'i gyflawnder ef rydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Oherwydd trwy Moses y rhoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Yr unig un gyntau yn Dduw, yr hwn sydd yn mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Mae ganddo ni carol arall. Ni gan i rif 56 yn gilydd. Tawel yw'r nos, sanctaidd yw'r nos. Cysgu'n byr, mae Bethlehem glos. Mair a Joseph yn gwylio'n hir Iesu, y baban bach yn ei gryd. Gwsg ein efolaeth. Ac yma, nhw'n ei sefyll i gael.
emoliant drwy'r nef a'r llaw. Dyna sydd yn ddyledus arglwydd, dyna rwyt ti yn ei heiddi. Wrth i ni unwaith eto'r bore yma ystyried a cael ei cyflwyno i ryfeddod yr ymgnawdoliad. A fod y gair tragwyddol yna, y gair oedd yn y dechreuad, y gair mae pob peth wedi ei greu drwyddo fe, y gair yna sydd yn dduw, a gyda Duw. Fod y gair wedi dod yn gnawd a wedi preswylio yn ein plith. O arglwydd, unwaith eto i ni'n dod yn ostyngedig arglwydd, yn cyffesu bod yn meddyliau bach ni ddim yn gallu deall y pethau yma yn llawn. Ond ni'n diolch i ti am y gwirionedd yma. Fod y baban yna ni newydd fod yn canu amdano fe. Y baban bach yn cysgu yn ei gryd. Efo Mae o Joseph yn gwylio drosto fe. Y baban bach yna nath yr bugeiliaid ddod i'w weld. Y baban bach nath y doethion teithio mwyn ei ffeindio fe. Yr baban bach yna yn dduw yn y cnawd. Wedi dod i'n hachub ni i arglwydd. Ni newydd gan ni dydd ein iachawdwriaeth yw. Ni'n diolch. Wrth i'r arglwydd Iesu ddod. Fod y cynllun yna, y drefn yna i'n hachub ni ar waith. Diolch fod wedi dod wedi gadael i ogoniant. Wedi dod ar ffurf gwas, wedi dod i wasanaethu. Wedi dod i ddioddef ac i roi fywyd i lawr dros ei bobl. Da, ni'n diolch i am y fe yw yr oen. Yr un yna oedd Iwan Fydyddiwr yn pwyntio ato ac yn dweud, wel oen Duw sy'n cymryd o'n maith bechodau y byd. Ni'n diolch ma fe yw yr oen a laddwyd. Ni'n diolch ma fe yw y mab annwyl, y cyntaf anedig, yr un sydd yn dod mwyn ein cynrychioli ni ac mwyn ein hachub ni. Dan, ydyn ni gymaint o le i ddiolch. Ni ddim yn gwybod lle i ddechrau. Dad, i ni'n dyfoli di. Arglwydd, yn y cyfnod yma sydd yn gallu bod mor anodd i rai. Nes i'n cydnabod hynny eto arglwydd mor heriol mae Nadolig yn gallu bod i ambell un, mor unig yw'r cyfnod yma, mor boenus yw rai'r atgofion. Dad, ni'n diolch bod gennym ni, fel dy bobl di, bod gennym ni obaith, bod gennym ni oleuni, bod gennym ni fywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gwyddio nawr, wneud i ddod yn agos ato ni felly a rhoi pob cysur i ni, nerthu ni, yn helpu ni i lawenhau yn o ti ar hyn rwy ti wedi wneud. Dad, mor fawr yw dy gariad di. Pan o'n i yn bell oddi wrtho ti, pan o'n i yn ein gwrthryfel, pan o'n i yn ein tywyllwch ni, a ddim yn dy geisio di, ddim yn hydio dim amdano ti o gwbl. Daeth yr arglwydd Iesu. Ni'n diolch am hyn. Dad, diolch am dy gariad di, diolch am dy fawredd di. Ni'n gofyn nawr arglwydd yn y roedd fy bore yma, nid i'n helpu ni eto, wrth i ni droi at y air di, wrth i ni feddwl am y pethau hyn, arglwydd ryw olwg ffres i ni, rhyw werthfarogiad newydd i ni o dy gariad ac o'r arglwydd Iesu Grist, a hyn mae e wedi wneud drosto ni. Dad, ni'n cyflwyno y prynhawn yma, Dad.
Ran sicrwydd na falle am lle ddylsyn ni gynnal yr oed fag. Dad ni'n gweddio bydd y tywydd, beth bynnag sy'n digwydd arglwydd ddim yn rhwystro pobl rhag ymuno â ni. Rhag ddod i rando ac i glywed mwy am y gwaredwr, am yr arglwydd Iesu. Dad, gweithio heddi. Ni'n meddwl am yr bobl hynny yn deithas ni, y bobl yn cwmpas ni. Pobl Caerdydd sydd falle bod nhw wedi treulio ddoe yn mwynhau ac yn brysur ac arglwydd gadael nhw heddi i weld fod na rhywbeth ar goll. Bod Nadolig ddim werth i ddathlu heb yr arglwydd Iesu. Dad, wneud i alw pobl, denu pobl at ti dy hun, heddiw, os gweli di bod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr netha ni, helpa ni rando ac i ymostwng i dair dy, helpa ni ganolbwyntio ac i ymateb i'r hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Dad, lle wy'n gwefan ni. Amen bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Ni gan i carol arall yn gilydd. Rhif 32. 32. Loewaf o'r sir sydd yn britho'r ffurfaddau. A fe Bennill Oland yn dweud hyn, ofer ag air ceisio prynu fendithion. Ofer a golyd y ddeiar yn hael. Gwell ganddo gywir a ddoliad y galon. Gwell gan yr Iesu i'w gweddi y gwael. Nawn ni sefyll i gaffi.
gyda fi i Ioan, penod 1. Siwr bod sawl un ohonoch chi di dyfalu yr adran, yr adnod fi eisiau canolbwyntio arno fe yw adnod 14. Yn arbennig yr ail hanner yna o adnod 14. Daeth y gair yn gnawd, a phreswylion ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Yn aml iawn i ni yn troi at yr adnod yna ac i ni'n canolbwyntio ar yr hanner gyntaf. A gweud y gwir, rai blynyddoedd yn ôl, wnaethon ni gyfres, sawl pregeth, just yn edrych ar yr hanner cyntaf yna, bod y gair wedi dod yn gnawd a wedi preswylio, wedi byw yn ein plith ni. Ond bon yma, fi jyst eisiau ni edrych yn gymharol fyr, gobeithio, ar yr ail hanner yma. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Ydych chi erioed i'n meddwl am yr adnod, neu ran yna o'r adnod? Yn od, mewn ffordd, yn dydi? Gwelsom ei ogoniant ef? Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Pam bod y ffaith fod e'n unig fab yn dod oddi wrth y tad yn rhywbeth gogoneddus? Mae e chydig bach yn od. Chydig bach yn od, nes wrth gwrs bod ni yn darllen yr adran yma yng ngoleuni Genesis 22. Yn cofio'r hanes yna am Abraham ac Isaac. Yr un sydd yn cael ei alw yn Genesis 22 yn unig fab. Felly dyna fi eisiau gwneud, fel fi'n gweud, gobeithio'n reit fyr bore yma, jyst meddwl am y cysylltiad yma rhwng be ni'n gweld yn Genesis 22, hanes Abraham ac Isaac, a be mae hwnna'n dysgu ni, sŵn mae Isaac yn gysgod sydd yn pwyntio ymlaen i Iesu fel yr unig fab, yn dod oddi wrth y tad, a sydd yn dangos gogoniant Duw i ni. Beth yw'r cysylltiad? Wel, y cysylltiad cyntaf yw bod y ddau ohonyn nhw'n feibion unigryw. Unig fab yn cyfleu'r syniad o'r ffaith bod nhw'n unigryw yn unique. Dim amser dyn ni edrych ar hanes Abraham ac Isaac a'r teulu, ond os chi'n cofio'r hanes, o Duw wedi addo i Abraham bod ei yn mynd i gael ei bendithio. Bod Abraham yn mynd i gael teulu mawr, a trwy ei had, trwy ei blant a byddai'r byd i gyd yn cael ei bendithio. Ond wrth gwrs, oedd yna broblem. A'r broblem oedd bod Abraham yn hen, oedd ei wraig Sara yn hen, ac yn nhw'n ddiblant. Oedd y sefyllfa'n edrych yn anobeithiol, ac mi oedd yn anobeithiol yn siarad yn ddynol. Ond mae pob peth yn bosib gyda Duw. Os chi'n mynd nôl a chi'n darllen trwy'r hanes, beth sydd yn digwydd yw yn hyflawniad amser, mae Duw yn cyflawni ei addewid, a maen nhw yn cael plentyn. Maen nhw'n derbyn y mab yma, Isaac. Yr un sy'n cael ei alw gan Dduw yn Genesis 22, dy unig fab. Mae'n cael ei bwysleisio, nath chi sylwi dy unig fab. A mewn ffordd, mae'r disgrifiad yma o unig fab chydig bach yn rhyfedd. Achos os chi'n cofio hanes Abraham, nid Isaac oedd unig fab Abraham. Oedd Abraham yn ddiamynedd, yn eithon nhw drial ffyrdd eraill o trial prysuro a chyflawni a ddewidion Duw, a fe gafodd mab a phlant eraill trwy ragedd eraill. Ond y pwynt fan hyn yw, mae Isaac oedd y mab unigryw. Oedd yn special, oedd yn arbennig. Isaac oedd y mab oedd Duw wedi addo i Abraham a Sara. Isaac oedd mab
yr addewid. Fe oedd yr un trwyddo fe bydde Duw yn cyflawni ei addewidion. Fe yw'r mab unigryw. Dechrau gweld sy'n oedd hwnna'n pwyntio ymlaen i fab arall. Chi'n dechrau gweld y cysylltiad nawr efo Ioan 1:14. Gogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Yr arglwydd Iesu Grist yn fab unigryw i'r tad. Wrth gwrs, mewn ffordd, i ni gyd yn gallu bod yn blant Duw. Mae Ioan 'di sôn am hynny ychydig ynghynt yn dod yn adnod 12. Mae'n dweud cynifer ag ei derbyniodd, roi sydd yn twy a rai sy'n credu yn ei enw hawl i ddod yn blant Duw. Hynny yw, i ni gyd yn gallu dod yn blant Duw trwy ffydd yn Christ, ond pan ni'n meddwl am Iesu, ni'n sôn am rhywbeth gwahanol. Ni'n sôn am rhywun unigryw. Y Beibl yn cyflwyno ni gyda Duw sydd yn dryndod. Dad, fab ac yn ysbryd glân. Un Duw, tri person yma, yn gwbl unedig, yn gwbl hafal, does na ddim lefelau o ran statws na dim byd felly, ond Duw yma yn dad, mab ac yn ysbryd glân. A'r darlun felly sy'n cael ei gyflwyno i ni yw fod y tad yn dragwyddol yn cenhedlu y mab, fod y mab yn dragwyddol yn deillio o'r tad. Nawr ni'n methu deall hynny. Mae'n un o'r dirgelion yna yn y gair. Ni wedi canu ychydig amdano fe'n dod. Falle yn chi sylwi yn y garol ganon ni. Duw cenedledig, ond nid gwneithuredig. Hynny, dyw'r tad ddim yn creu y mab, dyw'r tad ddim yn gwneud y mab, ond mae'r mab yn deillio o y tad. Dyma'r un sydd wedi dod i'n plith ni. Dyna un ffordd mae'n dangos gogoniant Duw, achos fe yw Duw. Fe yw'r mab unigryw, y gair tragwyddol sydd wedi dod yn gnawd. Pan ni'n siarad am Iesu Grist, pan ni'n edrych arno fe, pan ni'n canu amdano fe, pan ni'n dathlu yn y Nadolig, ni'n dathlu y mab unigryw. Mae'n arbennig. Mae'n heiddi ein mawl ni. Os mae fe yw'r gair, yr un, mae pob peth wedi ei greu trwyddo fe, hebddo ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Os mae fe yw'r un sydd â bywyd ynddo fe, yr un sydd wedi dod er mwyn roi bywyd i ni, wel mae'n heiddi ein mawl ni. Fe yw'r mab yr addewid. Oedd Duw wedi rhoi addewid i Abram, bydd yr byd yn cael ei fendithio trwy ei had. Iesu yw cyflawniad yr addewid yma. Iesu yw yr had. Fe yw mab Abraham. Fe yw mab yr addewid sydd wedi dod er mwyn rhoi bywyd i ni. Dyna'n cysylltu'r cyntaf yma. Isaac yn fab unigryw i Abraham, a Iesu yn fab unigryw i'r tad. Ond dyna mae'n gysylltiad arall, ffordd arall mae Iesu'n dangos gogoniant Duw i ni. Yr ail air pwysig bore yma yw anwylid. Anwylid. Ac i ddweud y gwir, mae'n gysylltiad agos iawn rhwng y syniad o unig fab ac anwyl fab. Mae'r gair greiddiol sy'n gallu cael ei ddefnyddio yn gallu cael ei gyfieithu'r naill ffordd na'r llall. Mae Duw yn siarad gydag Abraham am ei unig fab, y mab unigryw, ond hefyd dy anwyl fab. Does hwnna ddim yn sioc, ydy? Yn aml iawn, beth sy'n gwneud rhywbeth yn werthfawr yw'r ffaith bod e'n unigryw. Mae bron o bod yn dilyn
naill yn peth yn dilyn y llall. Os yw rhywbeth yn bryn, mae'n werthfawr yn aml iawn. Dyna the law of supply and demand, yn dyfa. Os chi'n methu cael gafel ar rhywbeth, os mae chydig iawn o rhywbeth sydd, os yw e'n limited edition print, mae'n fwy gwerthfawr na llun gopi sydd yn cael ei trwyrno mas yn ei miloedd. Amser Nadolig, chi wedi bod yn prynu anrhegion, fi'n siŵr. Yn y gorffennol, sa'n gwneud bod yn mor wir ddim mwy, yn y gorffennol, oedd na must-have Christmas gifts. Rhyw tegannau, oedd pawb eisiau, a felly o'n nhw'n gallu bod yn anodd iawn i gael gafel arnyn nhw, ac oedd rhieni'n mynd, ac yn trefnu oriau, mynd o siop i siop, cyn bod y we ar gael, yn mynd i chwilio am y pethau yma ym mhob siop, yn trio ffind o'r anreg. A mae yna ffilm gwych gyda Arnold Schwarzenegger yn myfyrio ar y thema yma o'r enw Jingle All The Way. Mae werth i wylio dros Dolig. Chi'n cofio hynny, pan o'n i'n fach, Tamagotchis, chi'n cofio nhw? A Furbies. A dy fi rhyw atgof o rhyw flwyddyn lle Buzz Lightyear toy oedd yr un, a ni oedd pawb eisiau fe, ac oedd y siop wedi gwerthu mas, ac oedd rhieni yn nhw'n llythrennol yn ymladd yn y siop dros yr un ola. Neu yn talu cannoedd mwyn cael y pethau yma. Falle bod rai hun yma, falle pan o'ch chi'n rhai mae rhywbeth fel Cabbage Patch Dolls, neu rhyw Transformers, neu rhywbeth fel yna. Nhw oedd y pethau pawb eisiau, ond nhw'n bryn, ond nhw'n anodd i'w ffeindio, a felly o'n nhw yn werthfawr. Oedd Isaac, y mab unigryw yma, yn anwyl iawn a'i ngolwg Abraham. A chi'n methu osgoi hynny. Mewn ffordd, dyna pam y Duw yn rhoi prawf ar Abraham yn Genesis 22 mwyn trial darganfod beth sy'n mwyaf gwerthfawr i ti, Abraham, iddo y plentyn yma neu fi. Oedd Abraham wrth ei fod yn ymhyfrydu yn ei fab. Fan hyn, Ioan 1, ni'n clywed am gogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Fan hyn, ni'n clywed am yr arglwydd Iesu Grist sydd yn hollol unigryw, does yna neb tebyg iddo fe, y Duw ddyn, a felly mae mor unigryw, mae mor one of a kind, does yna neb yn cymharu gyda fe o ran ei werth. Mae mor anodd. Chi'n darllen yr Efengylau. A ni'n clywed yn dyn ni adegau y mywyd o'r arglwydd Iesu lle mae'r tad dweud bron methu dal nôl, mae'n gweud hwn yw fy mab. Mae'n y lais yn dod o'r nef. Hwn yw fy mab, yr anwylyd, yr un rwy'n ymhyfrydu ynddo. Gwrandewch arno fe. Yr arglwydd Iesu yw anwylyd, fe yw trysor pen ar neb, fe yw'r un sydd wedi dod mwyn amlygu Duw i ni. Dyna sy'n cael ei ddweud yn adnod 18 yn dyfa o Ioan 1. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un ac yntau'n dduw, neu, yn ôl darlleniau'r arall, yr unig fab, yr hwn sydd ym mynwes y tad. Hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Mae'r mab yma sydd wedi bod ers tragwyddoldeb ym mynwes y tad yn cael ei gyd ogoneddu gyda'r tad a'r ysbryd ac yn rannu yn y cariad tragwyddol yma. Mae wedi dod i amlygu gogoniant Duw i ni. Does yna neb yn cymharu gyda fe. Chwyd, oedd Isaac, cymaint oedd Abraham yn caru Isaac. Fi'n siŵr oedd yna ddyddiau lle oedd Isaac yn mynd ar nerw be Abraham. Pam? Achos oedd Isaac yn bechadur. A chymod, sim ots gymaint i ni fel rieni yn caru'n plant ni.
gwyn y gwyl y fran eich uwch. O ie, maen nhw'n lyflu. Mae'n adegau lle mae plant yn mynd ar y nerfau, maen nhw'n blino chi, maen nhw'n tristau chi, maen nhw'n torri'ch calon chi. Achos maen nhw fel ni, pob un ohono ni, yn bechaduriaid, ni'n methu. Nid yr arglwydd Iesu Grist, nid yr annwylydd. Mae e'n hollol ddibechod, mae e'n hyfryd ym mhob ffordd. Ond dyna mae'n un cysylltiad olaf amlwg iawn yn does. Rhwng Eisac a'r arglwydd Iesu. A sydd yn dangos sy'n mae Iesu y mab yn dod oddi wrth y tad yn dangos gogoniant Duw. A'r gair olaf bwysig yn bore yma yw aberth. Aberth. Mae stori Genesis 22 yn un eitha caled i'w darllen, yn dydyn nhw'n rhywbeth eitha shocking os chi ddim yn gwybod y diwedd o leia. Mae'n ymddangos I ddechrau fel petai Duw yn gofyn I Abram wneud rhywbeth erchyll. Mae'n gofyn I Abram wneud rhywbeth, wel, oedd cryfyddau eraill yn ymarfer ar y pryd, ond oedd Duw yn gwahardd. Oedd e'n gofyn I Abram I ladd person. Aberthu, person yn wir aberthu ei blentyn, ei fab, unigryw, annwyl, ei hun. Chi'n darllen hynny, chi'n meddwl, beth sy'n mynd mlaen yn hyn? Pam fod y fath beth yn digwydd, ond wrth gwrs, pan ni'n cael y diwedd o'r hanes, ni'n gweld mae nid yna yw bwriad Duw o gwbl. Mae Duw yn rhoi prawf ar Abram ydy, ond nid y bwriad yw bod Eisac yn marw. Na, mae Duw yn arbed bywyd Eisac. Mae Duw yn darparu aberth, a dyna yw cyhoeddiad mawr Abram ar y diwedd yn dyfa. Yr arglwydd sydd yn darparu. Mae'r fy mab I, fy mhlentyn I wedi cael ei arbed achos bod Duw ei hun yn darparu aberth. Mae Abram yn troi, mae'n gweld yr hwrdd yma. Hwrdd wedi cael ei ddal wrth ei gyrn mewn drysni yn y draen. Yr anifel grymus yma, nerthol, pwerus, efo cyrn mawr wedi cael ei ddal ar ben y bryn yma. Chi'n gweld y cysylltiad wrth gwrs? Ni'n cyrraedd Ioan 1 a ni'n clywed nawr am yr unig fab yma sy'n dod oddi wrth y tad, yr mab unigryw ac annwyl yma. Be mae e'n gwneud? Mae e di dod yn isel, mae e di dod a wedi cymryd cnawd. Pam fod e wedi dod? Wel, wrth gwrs, y reswm yw am I fod e wedi dod I farw. Yn Genesis 22, mae bywyd Eisac yn cael ei arbed. Dydy Duw ddim yn gofyn I Abram roi ei fab, ei hun I farw, ond yna ni'n cyrraedd y Testament Newydd a mae Duw yn roi ei fab. Mae'r mab yn dewis dod. A dydy na'r pwyslais yn adnod 14. Unig fab yn dod oddi wrth y tad. Ie, mae'n cael ei anfon, ond mae'n dod o'i wirfodd. A ben y bryn yna. Bryn yn ardal Morea. Yr arglwydd Iesu, yr mab unigryw, holl alluog. Y mab annwyl, ddibechod. Mae e'n dod ac mae'n gwisgo coron o ddraen am ei ben. Mae'n dod a mae'n cael ei gamdrin. Mae'n dod a mae'n diodde. Mae'n dod a mae'n cael ei gosbi. Na'r pwynt yn dyfa. Na'r pwynt. Yr arglwydd Iesu yn dod I ddelio gyda'n pechod ni. Ni'n gwybod bod ni ddim yn naturiol yn blant I Dduw. Ni'n gwybod yn sicr bod ni yn naturiol ddim yn ddibechod.
I ni'n gwybod mae beth i ni yn ei heiddi, beth oedd Abraham yn ei heiddi, beth oedd Isaac yn heiddi, beth mae pob un ohono ni yn ei heiddi yw barn a melltith Duw. Ond yn ei ras, yn ei gariad, mae e wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Mae e wedi trefnu ffordd i'n hachub ni trwy roi ei fab ei hun. Y mab unigryw, y Duw ddyn, yr anwylid di-bechod yn dod ac yn dioddau ac yn marw mwyn i ni gael bywyd. Daeth y gair yn gnawd a ffyswylio yn plith, llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Y dolyg yma, pan chi yn meddwl am y babi bach. Pan chi yn meddwl am yr un y ddod. Yn meddwl am, ei eni, ond yna'n meddwl am ei fywydau, meddwl ymlaen i'w farwolaeth a'i atgyfodiad. Lle ni'n gweld y gogoniant Duw, a ni'n gweld yn hyn yn dyfod. Bod yr un hollol unigryw yma, yr un anwyl a hyfryd ym mhob ffordd wedi dod mwyn aberthu ei hun ein mwyn ni. Diolch iddo. Amen. Amen. Nw'n ni ganu gogoniant i Dduw carol arall. Nw'n ni ganu rhif 14. Clywch lir nef yn seinio ni, henffych enni ceidwad di. Heddwch sydd rhwng nef a llaw, Duw a dyn sy'n un yn awr. Dewch bob cenedl i syrod, unwch ar angylaeth glod, bloeddiwch oll a llawen tref, ganwyd Crist y Methlehem. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu. Amen.
ogoniant i, a gwneud dy ogoniant i'n hysbys i ni ac mwyn i ni gael profi bywyd, maddeiant. O, ni'n diolch i am yr arglwydd Iesu, y mab yma sy'n mor, gwbl unigryw, mor aml. Diolch am ei barodrwydd i roi bywyd i lawr droston. Dad, pwy alle ddychmygu y fath beth, bod ti'n ein caru ni fel hyn. Dad, ni'n gofyn nawr, neu di'n helpu ni i ystyried y pethau yma, ni'n gofyn neu di'n helpu ni i gredu, rhoi ffydd i ni, i ymddiried yn hunan, i'r arglwydd Iesu, ein gwaredwr. Dad, derbyn ein mawl ni, yn diolch a bydd gyda ni yn enw'r arglwydd Iesu.